адамашна дукха хьолахь бӀаьрг хилар таханлерчу дийнахь дукха хьолахь суьрташ царна ду. И сурт ахьа тахана фоне хӀоттийча, оцу суьртега хьан группи чохь мел волуш волу стаг-зуда берриге хьожу, гергара хуьлийла уьш, гергара боцуш хуьлийла уьш, башхалла яц. Чохь хьан дукха нах мел бу, царах бӀаьрг хьанна хилла хаа хала хир ду. БӀаьрг обязательно стаг-зуда супер красавица, супер красивый ца хилча хуьлуш бу. Любой дегӀан межен. БӀаьргашна а хуьлу, кӀай чкъор далахь цунна а хуьлу, маьшна а хуьлу. Цундела кхин хӀума ца хилча иза тоьар дара, суьрташ дахар, просто так суьрташ дахар мегаш дац аьлча, кхералуш ца хилча, хотя бы шен бӀаьрг хиларна кхерам бу аьлча, тӀаккха адам дукха долуш хир дац теша? Дуьйцу вай иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БӀаьрго адам каш чу а ду, эмкал яй чу а йогӀуьйту аьлла хьадис а ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БӀаьрг кхераме бу, лоьраш тӀе а ца кхуьу цунна. Цундела и суьрташ, как минимум, хотя бы бӀаьрг ца хилийта шена, ца дахар, тӀаккха и без хьиджаба зудчо сурт хӀоттар ма иза вообще дуьйцуш дац вай, иза хьарам ду. ТӀаккха цундела хьиджаб йолуш даже зудчо шен сурт хӀоттар, или стага шен сурт хӀиттар, или берийн суьрташ хӀиттар, муьлххачу хӀуманна суьртаца бӀаьрг хуьлуш бу шуна. Суьртаца адаман бӀаьрг хуьлуш бу. Цундела и бӀаьрг хӀиттабар, и бӀаьрг ца хилийта, и бӀаьрг ца хилийта, и суьрташ хӀиттар дика дац. И суьрташ хӀитта мегар дац. Аллаху аӀлам.